Karantina günlerinden herkese merhaba arkadaşlar. Koronavirüs yüzünden evimizden dışarı çıkmıyoruz biliyorsunuz. Artık yapılması gereken bütün kuralları herkes ezberledi. Ama burada en kritik nokta mümkün olduğu kadar evden çıkmamak, evde faydalı işler yapmak. Ben de evimdeyim ve size buradan bu sene 2020'de yaşadığım kamera ekipmanındaki değişiklikten bahsedeceğim. 2020'de ben mirrorless kameralara geçtim arkadaşlar. Daha yeni yaptım bu geçişi ve benim için çok zor bir geçiş oldu. Çünkü uzun zamandır DSLR kullanıyorum. Beni tanıyan arkadaşlar bilirler. D850 ve D500 ile çalışıyordum Nikon. Şimdi o ekipmanı satarak Z6 ve Z7. Şu an Z7 ile kayıt yapıyoruz. Bir de Panasonic Lumix GH5S ile çalışıyorum video işlerimde. Neden böyle bir geçiş yaptım? Neden bugüne kadar bekledim? Ve 2020'de DSLR mirrorless'a karşı dezavantajları neler, avantajları neler, neden bu kararları verdim? Bunları sizinle paylaşacağım. Belki sizin de kamera sorularınıza, hangi kamerayı kullanacağım diye sorduğunuz sorulara bir cevap olabilir diye düşünüyorum. Başlıyoruz. Anadolu'nun göz bebeği Kapadokya'ya geldik bu hafta. Kapatmayı unutmayın makinalarımız. Şuna bir bakar mısınız? Of! Burası nasıl bir yer? Hey! YouTube! Evet. Neden 2020'ye kadar bekledin diyebilirsiniz. Çünkü mirrorless'lar uzun zamandır biliyorsunuz piyasada ve devamlı gelişiyorlar. Ben bugüne kadar hep DSLR'la çalışıyordum ve işte en son şu son 2-3 senedeki makinalarımdan bahsedersek D800, D810 ve D850 olarak devam ettim. Daha önce D4 gibi makineler kullandım. Burada da çok eski makinalarımdan bir tanesi F5'i görüyorsunuz. DSLR'ları her zaman güvenilir buluyordum öncelikle. Yani hiçbir zaman sorun çıkarmayan sağlam gövdeler. Hatta bunun gibi bir D4 ile çalışırken çok zor şartlarda da çalıştım. Hatırlıyorum, çok soğuklarda, ıslak havalarda. Her zaman güvenilir olmasıydı DSLR'ların en önemli özelliği. Bir de tabii ki çok önemli özelliklerinden bir tanesi de pil ömürlerinin çok uzun olmasıydı. Gerçekten bir pil setiyle yani 1000 küsür tane fotoğraf çekebiliyordunuz. Aynı zamanda da yıllardır DSLR kullanıyoruz hepimiz ve bütün butonlara, özellikle benim gibi yıllardır Nikon kullanan bir insan için düğmelerin yerleri, aklınıza gelebilecek her türlü yapacağım işte, profesyonel işlerimde artık böyle elime eldiven gibi alıştığım bir makinaydı. Bunlardan daha da önemlisi, bugüne kadar mirrorless kameralarda profesyonel pro lensler maalesef yoktu. Özellikle ben Nikon'u aslında beklemedim. Sony'ye de geçebilirdim. Fakat lens açısından elimdeki Nikon lenslerimi değerlendirmek için Nikon'ların bir mirrorless kamera çıkarmasını bekledim doğrusu. Çıkardıkları zaman da 2018'deydi sanırım. Yeteri kadar o Nikon'un mountlarına uygun lensler, profesyonel lensleri yoktu yeteri kadar. Fakat 2020'de baktığımız zaman Nikon oldukça fazla lens çıkarmaya başladı ve hakikaten hepsi çok keskin lensler. Şimdi gelin beraber mirrorless'a geçerken ben neler beni etkiledi ve bu öğeleri tek tek inceleyelim. Mirrorless'a geçme sebeplerimden ilki ağırlık ve boyut arkadaşlar. DSLR'lar biliyorsunuz oldukça büyüktüler daha önce. D850'de daha önce kullandığım D4 gibi makinalarda hele profesyonel lenslerle gittiğimizde bir yere bazen iki kamera gidiyorduk. Bir D800, bir D4. Birinde 70-200 takılı. Yani böyle gittiğin yerde artık ellerin kolların kopuyordu o ağırlıklarla oraya buraya gezmekten. Mirrorless'larda sistemler oldukça küçüldü. Fakat ne zaman ki benim D850'min verdiği görüntü kalitesini bana verebilecek bir mirrorless kamera çıktı. O da Z7. Şu an çekim yaptığım kamera. O zaman geçmeye karar verdim. Boyutun bir önemli unsuru da daha kompakt olmasıyla daha amatör bir görüntü oluyor. Önceleri koskoca makinalarla bir yere gittiğinizde herkes size dönüp dönüp bakıyordu. Hatta biliyorsunuz bizim ülkemizde bir yerde profesyonel bir iş yapıldığı anda veya profesyonel bir makineyle iş yapıldığında hemen böyle işi olmayan adamlar gelip hop kardeşim sen ne yapıyorsun diyebiliyorlar. Dolayısıyla mirrorless'lar birazcık daha
amatör görüntüye sahip oldukları için çok fazla göze de batmıyorlar. Bunun dışında benim YouTube kanalımda yaptığım işlerde video çekiyor olmam, sizlere bu çalışmaları hep bu video prodüksiyonlarla yapıyor olmam sayesinde mirrorless'a geçmeye karar verdim. Evet, DSLR ve mirrorless arasındaki en önemli farklardan bir tanesi de otofokus özellikleri arkadaşlar. Mirrorless DSLR'dan daha iyi otofokus sistemine sahip diyemem. Çünkü yıllardır geliştirilmiş, özellikle D5 gibi, benim kullandığım D500 gibi makinelerin otofokus sistemleri hala müthiş başarılı. Fakat mirrorless kameraların her gün gelen yeni yazılımlar sayesinde otofokus sistemleri değişiyor. Mesela bu sene Z6 ve Z7'ye gelen göz tanıma, yüz tanıma gibi yeni özellikler sayesinde teknolojiye çok daha açık otofokus. Otofokus özellikleri. Ben de buna güvenerekten mirrorless sisteme otofokus konusunda ileride daha da iyi olacak diye geçtim. Fakat eğer sadece fotoğraf çeken biri olsaydım mirrorless'a geçer miydim? Hayır. D850'mi ve D500'ümü değiştirmezdim. Çünkü D500 şu an eminim ki bu makinalardan çok daha iyi otofokus yapacaktır. Hızlı ve aksiyon konularında. Fakat benim konum iş için olabiliyor. Fakat genelde size anlattığım konularda doğada manzara ve gezi fotoğrafçılığı üzerine olduğu için benim için D850 yeterli bir makine. Fakat yine bu işleri anlatmak için, prodüksiyonlar yaptığım için, aynı zamanda profesyonel işlerimde, yani para kazandığım işlerimde de video prodüksiyonlarım ön plana çıktığı için mirrorless kameraların sensörden otofokus yapıyor olması, yani bu makinalarda olduğu gibi aynanın üstünde bir otofokus motoruna sahip olmaması yüzünden sensörden otofokus yaptığı için çok daha başarılı ve teknolojik olarak geleceğe açık bir otofokus sistemi var. Bu yüzden de aslında DSLR ve mirrorless arasında şu anda 2020 yılında otofokus hemen hemen kafa kafaya diyebiliriz. Otofokus motorları olması sayesinde DSLR'ların bu sebeple kadraja baktığınızda kadrajın yaklaşık %60'ını kaplayan otofokus noktaları görürüz arkadaşlar. Fakat mirrorless'ta sensörün üzerinde olduğu için otofokus noktaları %90'a kadar çıkan fokus noktaları vardır. Bu da spor ve aksiyon çekerken çok önem kazanacak bence. Biraz önce D500'ün bu konularda çok daha iyi olacağını söylemiştim. Fakat bu teknolojik gelişimler sayesinde eminim ki Z6'nın yeni çıkan versiyonları veya yine yazılımlarla Z6'nın aksiyon takibi çok daha iyi bir hale gelecektir diye düşünüyorum. Evet, bir diğer özellik IBIS. IBIS'i duymuşsunuzdur arkadaşlar. In-Body Image Stabilization demek. Yani gövdeden görüntü sabitleyici. Biliyorsunuz DSLR'lardaki profesyonel lenslerimizde mesela 70-200 veya 24-70'in yeni versiyonlarında VR özellikleri vardı. Buna Vibration Reduction deniyor. Titreşim önleyici. Fakat mirrorless kameralarda sensörler aynen hareket ettiği zaman bir gimbal gibi titreşimi engelleyebiliyorlar. DSLR'larda kullandığımız lenslerin bize faydası neydi? Yaklaşık 2-3 stop gibi, hatta eski teknolojilerde 2 stop, sonra bu 3 stopa kadar çıktı. Bize daha düşük enstantanelerde elde çekme imkanı veriyordu. Fakat IBIS sistemi mirrorless'larda bunu 5-6 stopa kadar çıkarıyor. Bu da demek oluyor ki ben birkaç deneme yaptım. Resmen karanlık bir ortamda 1/20'de elde fotoğraf çekebiliyorsunuz. Dolayısıyla konu görüntü sabitlemeye geldiği zaman mirrorless'lar şu anda artık DSLR'ların çok önünde. Bir diğer konu da vizör. Vizör benim için çok enteresan oldu. Çünkü birkaç yıl önce bir mirrorless kamerayla çekim yapmaya başladım. Denemek için. En sevmediğim noktası elektronik vizörü olmasıydı. Çünkü optikten görmeye alışmışız her şeyi. Yani biliyorsunuz DSLR'da lensin içinden gelen görüntü aynadan yansıyarak gözünüze geliyor ve siz gerçek bir görüntü görüyorsunuz. Fakat mirrorless kameraların optik vizörleri çok yetersizdi. Çözünürlükler iyi değildi, gecikme oluyordu ve ben onu gördüğümde gözümü sadece vizöre dayadığımda ben bunu hayatta kullanamam diyordum. Fakat 2020'ye geldiğimizde özellikle şu an Nikon Z7 ve Z6'nın vizörlerinden baktığımda büyük avantajlar sağladığını görüyorum. Çünkü
Bir kere OLED ekranlar vizörlerin içinde çok büyük eski full frame makinalarımızdaki o koskocaman full frame'i gösterebiliyor bize. Full frame'in sensör boyutunun hepsini. Ve vizörün bize fotoğrafı çekerken birebir fotoğrafın çıkacağı halini, yani aynı LCD'de gördüğümüz gibi optik vizörün içinden baktığımızda da gece çekimlerini hayal edin. Yıldızları çekiyorsunuz. LCD'nizi açıp gözünüzü rahatsız edecek LCD biliyorsunuz. Gözünüzü vizöre dayayıp fotoğrafın nasıl çıkacağını görebilme şansınız var. Bu da önemli durumlardan bir tanesi. Ayrıca video çekerken LCD'ye değil de gözünüzü vizöre yaklaştırdığınızda vizörün içinden videoyu çekim yaparken ön izleme şansına sahip oluyorsunuz. Biliyorsunuz optik görüntü gerçek bir görüntü. Dolayısıyla hiçbir zaman onun kadar keskin olabileceğini düşünmüyorum. Fakat teknoloji o kadar gelişiyor ki artık optik ve elektronik vizörleri yan yana koyduğunuzda farkı anlayamaz hale geleceğiz. Bundan eminim. Bunun dışında elektronik vizörlerin içerisinde normalde optikte sadece ne yapıyorduk? Gözümüzle bakıyorduk ve fotoğrafı çekmeden önce sadece pozometre değerlerinden hareket edebiliyorduk. Fakat şimdi fotoğraf önümüzde duruyor ve onun üzerine histogram gibi, özellikle videolarda çok işe yarayacak focus peaking, zebra stripes gibi bizde video çekerken çok daha fazla kontrole sahip olmamızı sağlayacak göstergeler de elektronik vizörlerin içine adapte edilmeye başladı. Elektronik vizörün video çekerken de bir artısı var. Videoyu çekerken çekim anında gözünüzü elektronik vizöre yaklaştırıp bir ön izleme yapabiliyorsunuz. Yani DSLR'la mirrorless'ı karşılaştırırken işin video kısmını önem veriyorsanız elektronik vizör orada ön plana geçti arkadaşlar. Evet, bir başka konuda lens adaptörleri arkadaşlar. Başta söylediğim gibi mirrorless'ta profesyonel lens çok fazla yoktu. Çünkü yeni bir sistemdi. Özellikle tabii Nikon'da yoktu. Diğer markalar oldukça fazla lensler çıkarmışlardı. Mesela elimde gördüğünüz Nikon'un FTZ mount denen bu adaptörüyle eski 24-70'im, 70-200'üm veya 14-24'üm gibi lensleri rahat bir şekilde hem otofokus sorunu olmadan hem de görüntüde bir sıkıntı olmadan kullanabiliyorum. Adaptörlerin olması da benim elimdeki lens yatırımımı da değerlendirmeme sebep oluyor. Biliyorsunuz videoları da Zeiss'larımla çekiyorum. Zeiss setlerim var. Genelde 24-70, 70-200 ve 14-24'ümü fotoğraf işlerimde kullanıyorum arkadaşlar. Yeni sistemin arka tarafının şu kısmının arkadaşlar sensöre çok yakın olması sebebiyle hem ileride çok fazla farklı adaptörler geliştirilecek bu konu için diye düşünüyorum. Ve görüntü çok daha keskin alınmaya başladı DSLR'lara göre. Mesela şu an üzerinde gördüğünüz 14-30 lensimle Z6 ve Z7 üzerinde, Z6 ve Z7 üzerinde kullandığım bu 14-30'la gerçekten hani gövde olarak bir 14-24 profesyonelliği yok. Fakat görüntü kalitesi inanılmaz gerçekten. Lens adaptörleri ve bunların bu sistemlerde kullanılabiliyor olması da benim mirrorless'a geçerken dikkat ettiğim konulardan bir tanesiydi. Evet, benim karar vermemde önemli olan etkenlerden birisi de teknoloji arkadaşlar. Bana sorarsanız DSLR'lar artık gelebilecekleri en üst noktaya geldiler. Canon'un 1DX Mark II'si, Mark 4'ü, Nikon'un D6'sı yeni DSLR'lar çıkmaya devam ediyor. Çok yüksek teknoloji, çok sağlam gövdeler. Fakat bakıyoruz mirrorless'larda olan teknolojik yazılımlar oralarda artık yapılmıyor. Çünkü bence bütün kamera üreticileri, Sony'si, Canon'u, Panasonic'i fark etmiyor. Hepsi artık yatırımlarını mirrorless'a yapmaya başladılar. Ve gelecek mirrorless kameralar gelecekte bütün endüstriyi ele geçirecek diye düşünüyorum. Ve DSLR'lar yavaş yavaş kaybolacak. Tabii ki bu sadece bir öngörü, bilemeyiz ama DSLR'larda da çok değişik yöntemler belki uygulayabilir kamera üreticileri. Mesela buna en güzel örnek Sony'deki ve şimdi Nikon'da da gelen yüz ve göz tanıma sistemleri. Hatta evcil hayvanınızın yüzünü gözünü bile tanıyan fokus sistemleri geliyor. Özellikle Focus'ta çok ön planlara çıkıyorlar.
Bu yüzden de teknoloji mirrorless'a geçmemdeki, kararı vermemdeki önemli öğelerden biri oldu. Evet, konuyu toparlayacak olursak arkadaşlar, benim kararlarımı verirken en önemli konu, biliyorsunuz D850 ile çektiğim manzara fotoğraflarını aynı kalitede bana verebilecek bir mirrorless kamera arıyordum. Dolayısıyla Z7'nin çıkması yine 45.7 megapiksel, gayet yeterli bir megapiksel benim için işlerimde. Ve D500'ümün yerini alacak. Otofokusu D500'de şu an yarışabileceğini zannetmiyorum ama gelişiyor. Fakat video özellikleri D500'ün çok çok daha üzerinde olan Z6'ya karar verdim biliyorsunuz. Bu kararı verirken Nikon kullanıyor olmam, Nikon lenslerimin olması, Zeiss lenslerimin, video işlerimde kullandığım Zeiss sinema lenslerimin hepsinin Nikon mountlu olmaları tabii ki bunu Nikon tarafında karar vermeme sebep oldu. Eğer sizin Sony lensleriniz varsa, Sony gövdelerdeyseniz ve mirrorless'a geçmek istiyorsanız tabii ki Sony'yi tercih etmelisiniz diye düşünüyorum. Çünkü gövdeler biliyorsunuz her sene update ediliyor. 2 senede bir en azından update ediliyor ve lens her zaman bir yatırımdır. Fakat makineler 2 senede gündemden düşecek olan teknolojik cihazlardır. Profesyonel işler yapıyorsanız her zaman lenslere yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü etkiyi veren, o sanatsal etkiyi veren her zaman lenstir diye düşünüyorum. Bana sorarsanız mükemmel kamera hala yok ve olmayacak da. Çünkü firmalar bir spor fotoğrafçısına mirrorless yerine işte D6'yı satmak istiyorlar. Fakat bizim gibi hybrid shooting yapanlar, yani hem video çekenler hem fotoğraf çekenler için mirrorless'lar şu anda çok daha teknolojik olarak üst seviyedeler. Önümüzdeki bölümlerde Z6 ve Z7'nin özel bir incelemesini yapacağım. Dolayısıyla bu bölümde faydalandığınızı düşünüyorum. Siz de kararlarınızı verirken burada anlattığım şeyleri dikkat ederek kararlar verebilirsiniz. Eğer benim unuttuğum şeyler olursa lütfen yorumlara yazmayı, beni uyarmayı unutmayın. Ve bölümlerin devam etmesini istiyorsanız tabii ki kanalımıza abone olmayı, o zili açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.